Mabsong ang ojora bolongo asukjak ge belano kaisa kok muitu mankha chung kubangma YouTube ni bising rogo chung nukha je ATTF te NLFT borok silai jomari mani ba yaktisa phaimani government ni thaniwo chukti inglaikha 250 crore kubangma channel no abono tui kok saka phiaba ang waisapano sayago ang sab saya noi dong abo phiaba tini bolongo asujak thampui warpur hingga okok na ang muitu man phaika agini jorao je somoy chini bagoi borok jobak khlai pru borok busu jora kosto man khana na bihik bai chaloi muma bufa bai chaloi para amchai bai chaloi taku mukhuk bai chaloi bolong bisingo ojora rogo hinge mai chai tongmani jora rogo bosai makharu bolongo joro joro ma tongna thampui warjagoi ruwa chajagoi pusuk jora tui soikana borok angobono muitu mano ojorao thampui masa warjakhai chung busu kosto man belai kosto mano ja kokha mono babsong baksa baksa borok sawo je 250 crore bai Haljaka, Pajaka, NLFT, ATTF, kubangma borok podre pot kok so. Tini ang ekmatro o borok no kaisa kok sanamu sungo. Je jorawo o NLFT, o ATTF rok masaya manungya. Khar kharoi maisai chai tongmani jorawo tiasar police bai lupre jagoi kharoi agini jorawo, agini jorani kok sawa. Chini tipra saruk ni bisingo no information ru aw jora hingga para roko kem tongo apro roko hingga o bolongo tongnai chini army rokbo chini para roko phayu jemon chini nok roko phayu chung togra thare mai rok sari roharu haipana borok magana chaya rang rok langu dara rok botongo hingga ba chung rang rok rana kosia bro rang ri klangu khairok ojora ang nukmani maisai tomong no basai makharu tamni bagai hingke chini borok ni bisingo no information ruje omahai jaga bolong borok phaijak sar phai hingke tiasar kru phailayo makharu yang mui rok chasa jagya mai rok si khosadro bukhugo dadro mai rok elai dukhona tini ang ojora sanamu jungo o baijago hin sanai rok no অনেক খাইকা নর কক সিমি সানামা নপিয়া তিনি চিনি ও বলংনি আর্মি রক বুসু জরতে কষ্ট মান তংখানা जों किसा चोबा लायानो रां रह लायानो ताबुक प्रेजेंट नि कक सावां आगेनि कक साया ओमहाय वान सुंनाय खरक बुसु तंसालाय बर तंखाना बर चाखाना ओमहाय वान सुंनाय साबो तंसालाय गरै पियाबा तिनि kai kok siljawo boroni sako agini hai coba agini hai butharlai bulai abhai kale tibra sarke yokla yok sama mangla khaisi tini borok ni bukun ekta kotor wan sumung tongo tini sob kok borok media ni buskango saya pano borok ni tongo borok India government ba nukhana borok agreement khlai ka ekot o agreement ona kisu demand tongo borok ni jongabo khanaka angaso sana thanglia nge tini santini bisingtui sannani santini bisingtui koneneni bisingtui yok samadan har manoti prasar porone bochesta dong tinang abono khub jaja khlai jago je kokti sanai yesi sulnai aborong tini tam khlai ka banong borong ba tini nung hai ব্যক্তি ang hai ব্যক্তি si phone khlai borong no mahai jaga borok tongo hanai chung o wansa phuji rok na nge chung bisas je phuji rok chini bagoi kebeng tongo porong kha chung bisas abor kha chung muido khainaya echi abor kha chung muido khainaya tini nung big bai kagoi tongsi maya na 3-4 din bosano muido man thang an bosa tongo bosano khatango
tini borok ni borok bole na robot ya borok tini obono nung nini mokolo phone tong tutui nini mokol ni si nung sokok ya ko phone nge nung te khorok sane mokolo phone tong nung bhage sawe man tini wan sugo no di takute bukuk song je chini bagoi fight khai no jasane bising tui pano bolongo tongnarok ni bising tui no chini ti prasar ni bote sit bari ka haya dana bari ka na bole tini je o ব্যক্তি rokni o army rokni chini borok army rokni buma bufa song 15-20 বছর বসাবাই কাগই যে বসানো ওয়ানসুকে পুস্তিকা যে বন আনো আজি চারি নাই जों बुरा बुरि चुक उमाने यागुलो से बसाबाय 20-15 বছর কাগই হাকসালखाय मा तंगबा बा मा तंगो केबो सादा सागाना जे थहमदि बिनि बुमा बुफा जों बाहायख्लाय चालाय बाहायख्लाय तंलाय जों बरंना जराव किसा चुबालायानो नांमा जराव किसा खाकचांमा रुवानो बरंनो केबो वानसुयाना किन्तु ये सिकै सुलनानि मानो चालिया बरक उमाके याकार फाइमानि তিনি সেই ব্যক্তি নিজনি ত্রিপুরা হা আবনো 20 বছর ইয়াপিরি মা কায়া ও হাওয়া ওয়ানসুক নাইদি বিনি নুখুঙ্গো বিনি বুমা বুফা বিনি জাতি গুস্তি বাইকলাই টংকানা কেবো ওয়াদা ওয়ানসুকা থম দি বরংনি নুখুঙ্গো जों ভিজিট খালাইনাই লায়ানো সিনি জয় মানসাক जों बरंनो चुबा लायानो Kuroi, asu matla bitang di. Saiman hena asu tasadi. Je kabe tui ulta pulta. Bujika, tasadi. Tini baksa borok sao. Agi bolong borok tongpuru chung. Je kosto manu nogo tuwe maya lufrebe bujagu tokjagu hena sao. Angka puno rong heno. Je bekti je bolong borok hinjak nai rok. borok chini tipra sani bagoi borok thango nungkhai buino kok tunu nung tipra sangoi borok masaya manung ya kharman makharu inga borok sababik jole nai ble na jole nai ble inga borok nono hamla khaine nota aro borok ni tam chaya tong baro an mote khe chaya guru tini baksa borok koksil sawo bubagra no angsi bubagra heno oborro from mungkhoi hino ses yaktan sobai kha chini ti prasaro no yaktan sobai kha roknai sao nungkhai tamo mendra kha heno tamo mendra kha no tam mendra kha ang tabuk bo muituk tongo aki ni jorani kogrok 2004 maheroko dara bo koroksa bolongni army bo chini nokhlawo phayoi bono ani ma awando khai chari rohmani bo khai to tabuk senel khai chakri manka bo ojora ang silai rok jono phunugo bo bin silai rok obo maike kogu peba chini parani borok no information dioi asuk awandok susto ka chai tongmani bindol tebo tongo guru ka makaru tini joli glagda sali norono sati joli glagda sababik joli nai ngetang wansu ga borok nungchini borok ngai bahai khlai nung buino information di man dia sar police no phatkai no omaro ngabo sababik joli nai bile ojara rogotamo sidasi bo bolongni borokni family bini puma bini bupa enai respect manja je mana tongmani izzat maya abahai bong khana baksa government ni hoite je mana tongmani abar cancel khajak na
lasi muri jakna baksa baksa bai omhai siurungka ang mokol bai nugia phano ungka tini chungsi kubangma satok mongrika borong ayode nung ang bo sumchoto satok ka borong aji aboro khai chung wan sugya chung kok sil chawo abahai tini shanti phainai tini o tanlai bulai buthalai abo bai nung kusta mana koi kya haji kusta mana koi kya ungwe mano borong ni bodol tebo tongo chung YouTube ro kondo mano nona tahne aso real kok sanai ba borok bahage sanai ba nung khana kain chi nung phateri nai dunia nge nora tahani sanai borok ni personal kok to nono saklak media obose tabuk phano jodi silai rok romoi para amsai rogo 30-35 jona okhoroi phaiga hingke tiprasa rok poila kamtam khlano sidasi phone boro phone mobile kari nai call khlainai boro sidasi amar ram dada ase amar sam dada ase oi ram dada amra dige aise keta jongol ugroponti siur call khainai siur tabu khangga tebo connected ble politics ni tuyoi tam ni tuyoi o sam dada ram dada bai siur call khainai haya da babso siur sai mano ge baiga okhor manse nai nung borok bai muthang jakna ni kam musung jago abar nung borok non ta sab butharna ni chesta chung ang obo bahai boni tinka boni o muka post system muka wan sukna to ungwe man khana age rogo kubangma dos kore fana baksa boja kha tok jaka karon boroni bukhawo nung kiriman chari tonika nung je information radio borok khana nang mane borok obo bukhawo preno habjak boroni nung riya phano rihoy phano manu henai baksano bukhana haroksi fami amba so ang bosu jaro tui chari kok saka karon o agi ni jora rogo asuk sia sawe maya sinai tebo tonga ang siu henai samani abo jeta ang wan sukmani ang abosi norok bai share khai ne norok sinai rok nungarok kubangma borok tongo norok comment ni bising tui norok bo norok ni kok share khai mano khai ngite bisi sana thanglia ani channel ko talungoi tongkai subscribe ni bising tui ano chupadi ingkai malai nai haina hai next video hambai